Paku hoge derebu yajal aminibe. Amen. Prabhu nuluk lega lokiam doba nika. Ak puri geren tugung puisi derebu Matthew ge likhiname. Dere ginika, O Prabhu. Derebu Matthew ge likhinam chapter 19 verses 3 loge 12 godabe. Pharisee tunglung kegune medeu ku halai la miam hingka dube teupan. Ngul ge dingre penam ho hogu aku gube ni aku ne mige nihangam kayu min sudube lepe penere. Jisu bingrakpan derebu bota ngam no pori mat tunere. Atuk cho be belpen bu e buniam niga bela nime be bel pelinpan. Ho gube niga aku mege ane abu am kayu pela mege nihang lege lo doming gedube heriden. Hoge bul e anima den hemabdi ayak akin den. Ho gube Isor e me buniam dobam monamam ni e toha min sudube rimaden. Pharisee tunglung e miam teupan heb relo nikam kayu min sunam putangam nihangam jige lai la miam kayu dube Mosi hogube bingrepan. Jisu gyorakpan, nulam tamsar dube nulge hange hedigu adang tela Mosi nulam nihangam kayu min sudube jipa. Hemabdi bel pede ho sosi heb rimapan. Hogube ngo nulam bingtam bingden, hiye kam mige nihangam ngo yosi yoming namam bingma, kayu tula nime asak gulo sangrini me yokin dekin ge richiri aridu. Mige ajin bo tunglung e miam bingpan nihang nilu pingko lo heb relo nikam nime nama yange ale yapa. Jisu bingrakpan, so tamsar namsam ni malang gube ma, hemabdi Isor e hiam jilek pa ho bul roko gube tak. He hugube niga nge nime nama nam pagame asak asak ak jadoden. Kegune ku bangtak loge tombu be lingden, kegune nige tombu be menam hoge kegune au lapang hati gube tombu be riden. So tamsar namsam te niu bu e me ham narak nika. Si ngulge Prabhu Jisu Kristo ge tugung pui e. Kristo amine ngage abang buru anibar me tunglung malangam lukude Jai Jisu. Sulu alu atuk cho porinam si nikrekabu Ezekiel kitab loge dopa, chapter 16 verse 1 loge 15, 60 hoge verse 63. Hoge Isor nikrekabu Ezekiel di bingtampa, nu Israel doku anglai la angkar lai la malge atu ge rimar angmar namam tamsar tu hala. Mal hakam gu rihiak yohiak pane malam ale jabe bingtam tu hala. Hogo be Ezekiel Israel ni ge nyoku lo angkar lai la malge atu ge rihiak yohiak namam bingtampa. Isor nulam hidigu gadi mu kam gadi mu pan. Nulam ijiam kam kumu pan. Hoge kano hangarini nulam dese tang siam kam demu tang mu pan. Hemabdi nule keje haniang mari. Haniang ma ai hala malam teka pan. He gu be hedigu Isor aming lo nulge rihiak yohiak namsi dopan hala. Kegune yachim yabiu ribu ain be dopaku. Hoge be nul nibak jak be nul hakar duku be dopa. Hoge hingkatu hoge kulu hakam gu nul gu be dingre penam jinam dopa. Atu ge gamle ariang jinam kam dopa. Ham manggap pila nul hakar tu hala. Hoge ngulge sulu alu ge tugung puisi derebu Matthew ngulam nime nanam bare lo ngulam bingtampa. Ngulge nime nanam si ku bangmu dugu be mo, atu ge ajin sangmu dugu be he tang mo ke. He mamdi ngulge Christian ni gube nime nanam si koi bu sacrament aku dona me dopa. Jisu ge church lo ge orini dingre penam koi bu aku dona me dopa. Ngulge nime nanam si kegune heke mangdu atu kusi jabe nama be Ane amin sur ni ngul atu kusi jabe nama be. Hema bi ngul ale jabe ngul chimduku be dopa. Ngul ge so ge nime nanam si sacrament ala donam dopa. Ngul gu be dingre penam koi bu aku donam dopa. Ho gu be ngul ge derek bu Paul kam ngulam bingtam du Ephesians chapter 5 verse 25 ho ngulam bingtam pa. Nul ge atu ge nime am pak duku be dopa, hogoin be pak duku be dopa. Jisu hakam gu mi ge atu ge church ham anya ja be pak pane, ho ain be nul ge atu ge nime am kam, nilu along nul ge atu ge nime am, atu ge dene am pak duku be dopan hala. Ho ge Genesis chapter 2 verse 24 lo ngul kapa du. Nilu atu ge abu ane am kayu pila, atu ge nime lege lo, atu ge aya akin ain be, atu ge nime ni dobapan. Ho henam si hogue, nga ge atu ge nime si ni asa ge ku nime hala mangma dugu be dopan. He mabdi, nga ge atu ge ayak ain be, nga ge atu ge nime am ka dugu be dopa. Nime ni, ngul ge nime gu bekam. Atu ge niluam si ni asa ge ku niga hisab lo ngul ka ma dugu be dopa. He mabdi si nga ge atu ge ayak hisab lo ngul ka dugu be dopa. Ho gu be ngul ge derek bu Mark chapter 10 verse 9 lo ngulam bingtam pa. Ho gu be Isor e me bulam dochum genamam ni e to ha min sudube rimaden hala. Hoge hi kam ngul ge secheng ge ni lo kam hi kam ngul ge so ge nime nanam sam ngul to ha dugu be doma pan. Ho gu be sulu alu ngul ge nime nari ni Farisi tunglung, ngul ge Sadducees tunglung ain be keje goda be heke manggu dopa. Atu kusi jabe, atu ge nime am kayu pila, asa asa nime lo angkar bu kam dodo. Hedi gu nime niga bare lo yachang yabu ribu kam dodu. Ho gu be sulu alu ngul luku de, ngul ge nime nanam ge, ngul ge atu ge gamle nanam am ngule mangpa tuju, ngule nime nanam ge sacrament si, ngule nari ni, riri ni, hogoin gyodu. Ngul ge nime nari ni, ngule nilu ge bingnam dodu hoge, nime ge bingnam am kam dodu. Nilu bingnam si seke pa, na ge nam nga ge nihang be megrikun. Hoge ngu mangjang la nam bingregerin, na ge achi apiriam, hoge ale karu malangam katerin. Nam ngu anya terin hoge nam ngu pak terin nga ge sinam goda be hala. Si ngul ge nilu gate tunglung ge bingnam pa. Dene tunglung, nime tunglung hogoin gyo terin. Nam nga ge nilu be megrikun. Hoge ngu mangjang la nam bingregerin. Na ge achi apiriam hoge ale karu malangam katerin. Nam ngu anya terin hoge nam alulo kiam pakerin. Nga ge sinam goda be. Si Jisu amin gu be ngul ge kasam nanam si. Ham ngule sinam goda be. Sinam goda be ham mangpa dugu be dopa. Si ngul ge nime nabu ni gu be gamle koya chupu. Sam katula, ingkatula, ngul ge nibu sanglo kam. Isor ngulam jaktang jabe atar saka chiterin. Ngul ge emi gam kam ale jabe ngulam domu terin. Kuam kam ale jabe bangmu terin. Ho gu be ngul ge sulu alu, ngul ge kegune Farisi ain be gyodugu be dorkari doma pa ge. He mabdi sulu alu ngul ale jabe so ge ngul ge nime nari ni sacrament lo ngul ge Isor aming lo ngul ge bingnam sam. Ngul ale jabe hingka tula, sinam goda be ham mangpa tula, ngule busang dugu be dopa. Ho gu be sulu alu nga ge ajin aroma along, ngul ge sulu alu ge tung puisi, ngul ge nime nanam si, Jisu ngulam bingtam pa aru rueni, ngul ge sinam lo ge gurap rukuni, ngul ge nime, ngul ge nilu nihang ain be dokuram ke, ngulam jaktang jabe, ngul ale mi ke atu ge agam lo, ngulam nibu sang mulo kam, ngulam augum tang ain be alu lugu lo ngulam domu terin sorgo tolo, hoge mi ge derep buni along ain be ngulam kam domu terin. Si sulu alu ge tugung pui lo ge degap se, Hoge prarthana masepa, ngulge nilu nadibu kam ag dodepa, ngulge nilu natula seke emik hisab lo dobu kam ag dodepa, ag dopan hoge sulu alu ngul ale jabe ngul prarthana madugu bedopa, ngage nilu sangnam si, ngage nihang sangnam si, ale jabe nage agam lo ngamni domutu, sangmutu, hoge rimutu hela Jisu ni prarthana madugu bedopa. Malang malang jai Jisu. Aku hoge derek bu yajal amini gab. Amen.